Te pūrākau o Ōkātia. The Legend of Okatia. He tōtara whakahere e tū ana i te whenua urutapu ki runga i ngā tāhenga o Puketoi. A mighty tōtara stands in a pure, natural land upon Puketoi Ranges. He tupua a Okātia e uru ai ki tērā rākau tōtara whakahira. Okātia, a tupua, possessed that mighty tree. I irirangi haere a Okātia, e hūtia ko ia anō, ka tūtuki ki te whenua. Okātia grew restless, he uprooted himself and crashed to the ground. Kua rāngonga e ia mō te moana, ā, e koengo kia kite. He had heard of the sea and longed to see it. Ka haere ia mā ngā pukepuke hei rapu i te moana. He travelled over the hills searching for the sea. Ka haere tonu ia, ā, ka uru atu ki te manga o Makerua. He continued on and made his way into the Makirua stream. Tae rā anō ki te maunga, tē taea e ia te puta. Ka hāpunapuna te wai i muri i a ia. He came to a mountain he could not pass, and water built up behind him. Pānā ai i te wai ā Okātia ki te aro maunga, roa noa ia e noho pērā ana. The water pushed Okātia against the mountain, and for many years he remained there. Taro rawa, ka kōkōti a Okātia i te maunga, ā, ka hanga mai ko te āpiti. Eventually, Okātia cut through the rock and created the gorge. I kōkori haere a Okātia ki te moana, ka tae atu ki te Awahou. Okātia pushed on toward the sea and reached it at Foxton Beach. Ka matomato haere te koiora ki te Awahou, ki te awa tapu o Manawatū. Life flourished in the newly created Manawatū River. Ā, ka matomato anō hoki te tangata, me te aha, ka tūtū ngā kainga maha tae rā anō te roa o te awa. People also flourished and many villages formed along the length of the river.